Oleme siis Pärnu Immanueli baptisti koguduse palvemajas ja see palvemaja on siin siis aastast 1896 vahepeal küll ringi ehitatud, aga praeguse kuju siis saanud aastal 2003. Ja miks Immanuel? Immanuel sellepärast, et algselt koguduse nimi oli Pärnu esimene baptisti kogudus, aga sõja järel liideti kolm kogudust ja 1953 siis need ühinenud kogudused võtsid omale nimeks Pärnu Immanueli baptisti kogudus. Koguduse nimest veel siis, et Immanuel viitab Jeesuse nimele ja see on siis tõlkes Jumal meiega ja nõnda siis ingel andis selle korralduse Joosepile, et see tuleb lapsele nimeks panna, kui Jeesus alles oli sündimas. Aga nimi ise on tuntud juba Vanas Testamendis ja kristlastele ütleme siis läbi kogu kristliku ajaloo. Valgus on kristlaste jaoks hästi oluline, sellepärast, et Jeesus ütles, mina olen maailma valgus. Ja samuti ütles ta siis usklikele inimestele, et teie olete valguse lapsed. Nõnda me leiame siis Uuest Testamendist vähemasti kaks ja muidugi lisaks juurde veel kirjakohti, mis selgitavad seda valguse mõistet ja selle olulisust. Ja me usume seda, et kristlastena me valguse lastena käies püüame siis, et ka meie välimus võiks kajastada seda meie sisemist püüdlust puhtuse ja selguse ja siiruse poole. Baptisti kogudused on palvemaja sisustuse osas äärmiselt tagasihoidlikud. Nad on püüelnud siis taotluslikult selle poole, et palvemajas ei oleks midagi, mis liigselt tähelepanu köidab, aga ikkagi on teatud asjad, noh, ilma milleta on päris raske läbi saada ja üks nendest on kantsel tõesti, mis siis, kui natukene palvemaju vaadata laiemalt, vaikneb kas siis keskel või siis paremal ehk vasakul poolel. Ja nüüd pühaõhtu söömaja laud sagedasti on mitmetes palvemajades eraldi laud, mis on eraldi selleks lastud valmistada ja kui siis tuleb pühapäev ja jumalateenistus, mil pühaõhtu sööma aega seatakse, see siis tuuakse kantsli ette. Nii et see on sellel pühapäeval siis kesksel kohal ja nõnda nende sisustuselementidega on, et minimaalselt aga olulised asjad olgu esil. Baptismi juured lähevad siis ja reformatsiooni aega ja seal oli tegemist siis anabaptistide liikumisega, mis aga üsna siis jõuliselt maha suruti ja selle tõttu me saame baptisti liikumisest rääkida rohkem juba 16. sajandil, aga see sõna ise endast, see nimi ei ole nii öelda enda valitud, vaid see on kõrvalseisjate poolt pandud, nõnda nagu mõnel teisel ka, näiteks metodistidelgi. Ja selle tõttu see nimi oli siiski midagi, mis ise loomustas nende tegevust. Ja nagu me aru saame, siis sõna baptiso või baptisein tähendab kreeka keeles ristimist. Ja ristimist siis selles mõttes, et alla kastmisega või vee sisse kastmisega. Ja see on olnud siis baptisti koguduse üks olulisi selliseid põhimõtteid, et ristitakse inimesi nende isikliku usu peale ja selle tõttu see nimi ka, mis nagu ma ütlesin, oli kõrvalt külge pandud, nad leppisid selle nimega ja püüavad seda täita siis võimalikult parima sisuga. Aga mis puutub natukene laiemalt ka vabakoguduslikku liikumist, siis seal asetadaksigi oluline koht just inimese
isiklikule pöördumisele Jumala poole ja sellele järgnevale siis pühitsusele ja koguduslikule elule. Aga siin on siis erinevatel kogudustel erinevad sellised rõhuasetused, mis ei ole, ütleme, kõrval vaadates väga suured, aga kindlasti seespool vaadates on midagi siis, mida me oluliseks peame ja baptistide puhul on see ristimine. Ma usun seda, et inimene, kes vähegi enda ümber vaatab, see märkab Jumala tegevust. Ehk siis Rooma kirja esimeses peatükis on väga selgelt see esile toodud, et kui tahetakse, siis nähakse Jumala tegevust nii loodus kui ka inim ühiskonnas ja selle tõttu, et Jumalal on huvi inimeste vastu ja ta on andnud oma sõna piibliraamatu läbi siis 1500 aastase ajaloo, siis see tähendab seda, et Jumalal on siis väga isiklik huvi inimeste suhtes ja samamoodi inimene võib vastata ja Jumal ootab seda, et inimene isiklikult pöörduks Jumala poole, et ta elaks koos kõlas siis Jumala nõu ja tahtmistega, sest väga, väga suur osa probleeme siin maailmas tekib sellest, et inimesed püüavad nii-öelda oma tahtmise järgi või ka saatana ehk hingemaailmase nõu järele toimida ja selles nad alati ebaõnnestuvad. Kui inimesed toimivad koos kõlas Jumalaga, siis elu ja ühiskond sujub.